Namaskar, kardom. If you would like to sing a song and you would like to perform the song that you sing very well, then I have an opportunity to you also. अगर आप लोग गाने का शौक रखते हैं या गाने के लिए कोशिश कर रहे हैं या सीख रहे हैं, तो आप लोग के लिए एक सुविधा है कि सुविधा जो है कि इस महीने आने वाले को 22 तारीख दिसंबर 2024 में बालीजान हाराघाट में होने जा रहा है। Kechengsi angdeng ase kelang chepate. One day singing competitions. So, হে বন্ধু, আপোনালোকে যদি এই কম্পিটিশ্যনত জইন কৰিব বিচাৰে, তেন্তে ইয়াৰ ফৰ্মৰ দাম মাত্ৰ 500 টকা আৰু সবিশেষ জানিবৰ বাবে আপোনালোকে স্ক্ৰীণত দেখুওৱা ছেক্ৰেটাৰী প্ৰেচিডেণ্ট নম্বৰটোত কল কৰি যোগাযোগ কৰিব পাৰে। ইয়াকে সুখবৰ লৈ আনি আজি ভিডিঅ'টো সামৰিছোঁ। নমস্কাৰ। Kardom don marle. Pini video lake isi kenangsot a video si nanglitum aphan nangli vanpi iklo. Mate birta keme a video si nangpaklang ponji aphan neli chesik chedang pon iklo. Birta keme ke lalo. Non hejong nangkeleji Matijong achiklo niphai 22. Mate December 22, 2024. Arni kechengsi angdeng ase kelang kachepate. Howraghat Sangti Mili, re Balijan alongsi pado pon ikpo. Labangso kemesen ajaimek kachepatirpi pon lake Howraghat Karbi Jutang Asong, KCS, Howraghat Karbi Anglong. Lasi nanglitum angbong jongsi komane nangli se kelang aphan ning chethe pen kachepate dun ingtung duk aphrang pen kachesik mektang do pulote, ladak neli kepaklang pon a form along secretary lapen president a phone number do iklo, ladak lo ikra hala form sitame nanglitum long pon ikpo. Join fees lake sika pharo, 500 only. Lapen labangso kechengsi angdeng ase kelang kachepate along nanglitum jongsi chepahai pon ik thekserlo pulote kechengsi anong-e lake kelong pon ikji 21,000. Lapen adunthu anong-e kelong pon ikji nanglitum jongsi nangli se mik-sen pulote labangke second prize ke 10,001 rupees only. 10,001. Lapen kethom anong-e labangke 50,001. Lasi don marli atum peder ri non. Labang lapuson avarsai keme kachoendunji aphansi ilitum kaiketa ning cheroktok ik nangji. Lasi lalo, nanglitum aphan pini birta keme nangkevan ikpi abangke. Last date form submission, mate nanglitum kasubmit iklong ke join dun iklong lake Matijong achiklo niphai 20 arni. Kachepate pon ajaimek along komane abangphu jongsi chepate dun ikji pute kekroi nangji aron atang do. Kekroi nangji aron atang ke lalo, kachepate dunji pu aning kehang vek abangphu bangphi atum methang Aadhaar card lapen passport size photo chepon ik nangji, xerox copy chepon ik nangpo. Lapen thu inut abangphu along lun kelun kachepate pon iklongji lake akejumnei ta minute 5-et. Lapen komane kachepate duntang abangphu jongsi angton pen chepate dunde mate pajut ik-e pen damji pulote labangke adai reng amethang si che-en nangkokpo. Lapen form anam ke-entang aphi voivelo. Lapen komane jongsi studio along mate chethangklong chethangklong a singer atum, alunsepo lunsepi atum pulote laso bangso chepate ajaimek along abangke chepate dun iklongle. Lake jasemet pet non jong kethur me-ove kimi atum si panong iklo, la nangli se melody lapen karaoke pen sitame nanglitum dun pon iklongji. Lasi lapuson avarsai keme se kelang kechengsi angdeng kachepate Karbi Jutang Asong, Howraghat, alanglitum ahin pen kabor-i pon mesen lo. Lasi neli RB Mixes Video YouTube channel pen sitame labangso birta kimi nanglitum aphan pachini pon iklo. Alanglitum ahin pen neliphan pachethang pon ik tha pusi, neli ta lapuson ajaimek, kemesen ajaimek along cherap chetong long ke isi kopai pusi chok ik pen pini video nanglitum aphan pachini iksi ington ik koklo. Kardom.